Shalom ras mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhan ngawan perpulungen GBKP, i ja pa pe kita ringan, terlebih-lebih man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Serunggun Kandis. I bas berngi enda tetap denga silakoken perpulungen jabu-jabunta i rumahta sekalak-sekalak. E maka mari dage sibenaken radu ras kita muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 187, ayat si pemena saja si endeken kita. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap ja. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa i Surga, i bas kerina lias ras keleng ateNdu si enggo isehken Kam ku bas geluh kami. Ertoto kami man baNdu, Tuhan. I bas berngi enda pulung kami tengah-tengah jabu kami, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Ipindo kami KesahNdu si Badia si ngajari kami, si mereken gegeh dingen pengertin man kami, i bas kami ngorati sada bagin i bas KataNdu nari. Tek kami KesahNdu si Badia si erdahin i bas pusuh ras ukur kami. Alu bage maka iantusi iangkai kami sura-sura Tuhan i bas berngi enda, jenari ngasup pe kami makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. KemahenNdu si dem i bas kekurangen enda pe ipakeken kami i bas berngi enda alu kuasaNdu, gelah banci tangkas iturikenna kerna kebenaren firman Tuhan. Ngerana dage Tuhan man kami kerina, i bas gelar Yesus kami reh erpengendes man baNdu. Amin. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kerna bahan perpulungen jabu-jabunta, rikut si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, ibuat erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul 19. Perbahanen Rasul-Rasul 19, iogeken kami ayat 23 seh kari ku ayat 29, bagenda kata Dibata si seh man banta. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna, bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si bahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina, janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh jenda kerna Kata Dibata si jadi oratenta. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kerina kalak si rusaha tentuna lit i bas ukurna, uga gelah banci maju, uga gelah banci berkembang usaha si idahikenna. Pada hakikatna, bagem situhuna kerina ukurta i bas kita ngelakoken usahanta. Kekelengen ni Tuhan. I bas tulisen Samuel Gunawan nina bagenda, "Bisnis adalah suatu usaha atau serangkaian usaha yang dilakukan seseorang atau sekelompok orang maupun suatu organisasi dengan menawarkan barang dan jasa untuk mendapatkan keuntungan, ntah pe laba. Demikian bisnis apa pun, termasuk bisnis yang dijalankan orang Kristen, harus mampu mendatangkan keuntungan, ntah pe laba. Apai pe, ntah kai pe si lakoken kita usahanta, ersura-sura kita, gelah usahanta e banci ndatken untung. Bagem harusna adi kalak si rusaha, me bage? Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Erpalasken kitab Kuan-kuanen bindu 15 ayat 27, nina bagenda, kuogeken man banta. Kalak si ndarami untung alu dalan si la bujur, isarenna kap keluargana kempak kesusahen. Si la nggit ngaloken uang sogok, reh gedangna me umurna. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah kata enda situhuna mpersingeti kita, maka labo lit persoalen kita ndatken untung i bas ndahiken dahin, i bas kita ndalanken usahanta, tapi i bas kita ndalanken si e, i bas ndatken keuntungen e alu payo. Si kelengi Tuhanta, adi si nende bahan renungenta sekalenda Kata Dibata si enggo ioge kita, i je teridah maka sekalak pengusaha si gelarna Demetrius, ia me sekalak pengusaha, ia pemahat si erbahan patung i bas logam nari, logam pirak, guna rumah pertoton Dewi Artemis. Arah dahin si dahiken e melala ia ndatken keuntungen. Banci jadi paksa si ndai ia merasa usahana terganggu. Banci jadi paksa si ndai hasil usaha si lakokenna enggo mulai menurun. Jenari banci jadi paksa si ndai situhuna maka lit kebiarenna usahana akan tutup, akan bangkrut. Kai sebabna? Ikataken i bas Pustaka Si Badia, erkiteken Rasul Paulus si nuriken kerna Berita Si Meriah i tengah-tengah kegeluhen kalak Epesus, jenari enggo nterem kalak jadi pengikut Kristus. Alu bage maka lanai ia beribadah, lanai ia ersembah man dewi si isembah kalak Epesus tupung si ndai. Si kelengi Tuhanta, em si jadi kebiaren man bana sebagai pengusaha, maka kemungkinan besar banci terjadi penutupen usahana, si erbahanca maka uang masukna lanai bagi biasana. Mungkin lanai lit. Alu bage maka rukur ia, uga kuban carana, gelah usahangku e la terancam, gelah pendapatenku e tetap atena, e maka ibahanna me sada taki e me ipepulungna si erdahinna, pepulungna kalak si erusaha, si kin profesina seri ras ia, jenari reh nina, "Kita nggeluh, kinibayakenta rehna i bas dahinta enda nari, jenari gelah enggo angkandu kerina, maka Rasul Paulus enggo mbabai kalak si deban sesat," nina. Erkiteken kai? Erkiteken patung e labo Dibata. Em si ituriken Paulus, si erbahanca kalak enda ndai dem i bas kebiaren. Si kelengi Tuhan, alu bage maka teridah carana guna ndatken keuntungen i bas ndalanken usaha, strateginya yang tidak benar. Em si la payo. Si kelengi Tuhan, i bas berngi enda, ibabai kita alu tema pe kembangken usaha si mehuli. Kekelengen ni Tuhan. Larry Burkett menyebutkan lima fungsi usaha ntah pe bisnis secara kekristenen. Iogeken kami man banta nina bagenda. Si pemena, usaha e situhuna wadah penginjilen, sebab i bas usaha e nina, usaha si ipersembahken man Tuhan adalah alat yang efektif bagi penginjilan. Bagin si peduaken nina kekelengenta ndai, pemuritan, yaitu melatih orang Kristen untuk tumbuh semakin kuat dalam iman mereka melalui kegiatan bisnis, melalui kegiatan usaha. Enda ikutipna erpalasken 2 Timotius bindu 2 ayat 2. Bagin si peteluken nina, memberi dana bagi pekerja Tuhan melalui bisnis yang dijalankan, ikutipna erpalasken 1 Timotius bindu 3 ayat 15. Bagin si peempatken, memenuhi kebutuhan-kebutuhan pemilik, kebutuhan karyawan, kebutuhan pelanggan, dan orang lain. Si pelimaken nina mendapatkan keuntungan melalui perencanaan dan manajemen yang baik dengan melibatkan Tuhan. Ibuatna erpalasken Amsal bindu 16, Kuan-kuanen bindu 16 ayat 9, bage pe Kuan-kuanen bindu 13 ayat 4. Sikelengi Tuhan, alu bage maka banci sibuat sada kesimpulen arah tulisen kekelengenta enda, maka tujuan usaha adalah mendapatkan keuntungan, tujuan usaha adalah memenuhi kebutuhan dan tanggung jawab, tujuan usaha adalah sebagai alat bagi kesaksian dan pelayanan orang Kristen. I bas ndalanken usaha, si telu enda me banci sikutip kesimpulenna arah tulisen kekelengenta ndai. Nande bapa turang ras senina sikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Alu bage dage, maka i bas ndalanken usaha, selaku kita kalak Kristen, keuntungan bukanlah satu-satunya tujuan di dalam berusaha. Labo kita menghalalkan segala cara untuk mendapatkan keuntungan i bas kai si dahiken kita. Tapi si perlu silakoken i bas ndalanken usaha, e me tanggung jawab. Si pemena lebe kekelengen Tuhan, kita bertanggung jawab dalam produktivitas, dalam produk. Kita bertanggung jawab di dalam penjualan. Kita bertanggung jawab dalam mempromosikan. Bage pe kita bertanggung jawab dalam pembayaran kewajiban. Sikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bagin si peteluken si perlu siperdiateken, menerapkan nilai kejujuren i bas kegeluhenta ndalanken dahinta, ndalanken usahanta. Jenari si peempatken ngasup kita memberikan pelayanan yang terbaik. Si kelengi Tuhan, i bas memberikan pelayanan yang terbaik, i bas masa zaman era globalisasi enda, era digital enda, enggo nterem jelma memanfaatken era digital. E maka lanai bo ia perlu reh ndahi kita, cukup lit aplikasi, pesanna sesuai ras pesanenna e, e maka enggo ka itaruhkenna. Ia memanfaatken kemajuan, ia memanfaatken teknologi si lit i bas masa si genduari, i bas ndalanken usahana. E maka ngasup ia memberikan pelayanan yang lebih asa kalak si deban. Luar biasa memang genduari. La ia ngarapken terjeng kalak reh, tapi pe dia promosi secara terus-menerus. Genduari promosi lanai bo perlu ka idahi sungkuni ku ja-ku jenda. Tapi efektif ka genduari dengan melakukan, ya, penjualan secara online. Jenari si kelengi Tuhan, i bas ndalanken usaha ndai, kita pe harus melakukan kewajiban terhadap karyawanta dengan benar. Sebab melala kang kita kalak si erusaha, la ka bo nyaman ka si erdahinta e si ban. Padahal situhuna usahanta banci berkembang, banci maju, banci bertumbuh, erkiteken lit karyawan yang baik. Karyawan yang baik adalah salah satu kunci sukses dalam menjalankan usaha. E maka selaku kita kalak Kristen si pelimaken, i jenda katakenna melakukan kewajiban terhadap karyawan dengan benar. E maka adi hakna sibereken. Kai kin si menjadi hakna, harus kita bertanggung jawab. Gelah alu bage maka dahin si dahiken e keleng atena. Jenari si kelengi Tuhan, bagin si penemken si harus siperdiateken i bas mengembangken usaha nina ndai, menaati peraturan dan melakukan kewajiban-kewajiban. Ula ka kita melanggar aturen si lit. Ula ka kita lupa kerna kewajiben-kewajibenta. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, nterem ka genduari jelma ngelakoken usaha tanpa mempertimbangkan aturen si lit. E maka, nterem kang usaha e rempet-rempet tutup, erkiteken kai? Erkiteken melanggar peraturen, tidak memperhatikan lingkungan hidup, la nena limbahna, tidak memperhatikan keselamatan kerja ras si debanna. Jenari si pepituken, melakukan bidang usaha yang baik dan membangun, bukan merusak. Jadi, usaha si lakoken kita e, usaha yang baik untuk membangun kehidupan bas doni enda. Kegeluhen manusia bage pe kegeluhen lingkungan alam ciptaan Tuhan. E maka payo nge temanta sekalenda pe nina ndai, adi siperdiateken ndai temanta, ya, mengembangkan usaha si mehuli. Berarti lit kang enda usaha si la mehuli, me bage? Kai dage usaha si mehuli e? Usaha si mehuli e me kap usaha si mereken kegeluhen, yang mengembangkan kehidupan, tidak merusak hidup manusia, dan tidak merusak lingkungan alam ciptaan Tuhan enda. La ncedai man diri manusia, janah la ncedai man doni enda. Em usaha si mehuli nina e. Alu bage dage si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, maka selaku kalak Kristen i tengah-tengah kegeluhen doni enda, tetap kita mengembangken dirinta. Tetap kita ngasup melihat perkembangan yang ada. Teknologi si lit. Alu bage maka kegeluhenta banci lebih maju, lebih baik. Adi erlajar ndai kita arah Pustaka Si Badia enda, maka labo perlu sitiru kalak si mengembangken usahana si atena ndatken keuntungen si mbelin alu erbahan cara si la mejile. dengan cara-cara yang tidak baik. Si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Iogeken kami man banta, Kata Dibata erpalasken Ulangen bindu 28. Iogeken kami menaken ayat 8 seh kari ku bas ayat 11. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu, ras pagi i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana ipesusurNa udan i bas perbendaharan kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban, tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban. Labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang. La pernah talu. Adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda. Si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jenda jelas kal man banta. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras si ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuNa kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Kalak si ndahiken dahinna alu payo, kalak si mengandalken Tuhan i bas ndahiken dahin, kalak si tutus ras patuh, setia ndahiken dahinna, ia ngaloken berkat ras pasu-pasu Dibata i bas dahin si idahikenna. Kekelengen i Tuhan Yesus Kristus. Alu bage maka penutup i bas kebaktinta enda, i bas ndahiken usaha, i bas ndalanken usaha, si pentingna e mekapken tetap kita meritaken Berita Si Meriah, terpuji gelar Tuhan i bas dahin si idahiken kita. Si kelengi Tuhanta, jelas ndai ikataken i bas penutup renungen enda, i bas Ulangen bindu 28 ayat 8, maka Tuhan kap si mereken pasu-pasu i bas kerina dahin si idahiken kita. Mari dage ersikap kita ngataken bujur man Tuhan, erkiteken enggo seh katana man banta i bas berngi enda. Sipuji Tuhan, i bas kita ngendesken persembahenta ende-endenta nomor 371. Kuga me kap aku reh cici, o Tuhan, e me bas toto dalanku mindo, i bas geluhku kataNdu min tersuan, gelah kinitekenku payo. Dengkehken aku, o Dibatangku, La lit si deban penalemen, ukurku core, delengku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Mari ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kataNdu si enggo mpegegehi kami kerina. Tuhan kap si mereken pasu-pasu, i bas kami ndahiken dahin kami sekalak-sekalak. Dibata kap ulu kepentaren, Dibata kap si mereken gegeh, Dibata kap si mereken pengertin, i bas kami ndahiken dahin kami sekalak-sekalak. I bas berngi enda pe, tek kami Dibata si masu-masu dahin kami usaha kami. Bahan gelah arah dahin usaha si dahin kami, tetap terpuji ras termulia gelar Dibata. Bage pe Tuhan pasu-pasuNdu kegeluhen jabu-jabu kami, ibereken Tuhan dame ras sejahtera. Ibereken Tuhan man kami tetap keriahen i bas situasi kegeluhen kami bas paksa enda. Amin lit i bas kebiaren, tapi bagem Tuhan tetap kami erpala-pala i bas ndahiken dahin kami sekalak-sekalak. Ertoto kami ku Kam. Tuhan dage si masu-masu, kiniteken pengarapen anak-anakNdu kerina, gelah tetap ia ngasup njagai dirina i bas kerina kebiaren-kebiaren si lit. Itotoken kami pe, Tuhan, i bas kerina ukur serbut, i bas kerina ukur picet, nandangi ngawan perpulungenNdu, sampati Kam ia kerina. Bere gegehNdu jadi gegehna, si erbahanca maka ngasup ia ndalani kegeluhenna. Itotoken kami bas kesempaten enda pe, Tuhan dage si masu-masu gerejaNdu, Tuhan dage si masu-masu serayanNdu. Tek kami tetap ibereken Tuhan man bana kerina gegeh guna ngelai. Sampati ia kerina, gelah alu gegeh si rehna bas Kam nari, tetap ia semangat, megegeh, dingen kreatif i bas ndahiken dahin Tuhan. Ertoto kami man baNdu bas berngi enda, nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan si lit i bas sakit pinakit. Tuhan dage si pepalemkenca. Erdahin dage Tuhan arah tambar si pakekenna, gelah banci ia mejuah-juah i bas keleng ateNdu, Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami ku Kam. Kam si masu-masu pemerintahen kami. Bereken man bana gegeh, guna ngasup muat keputusen ndalanken si mehuli si ngena ateNdu. Pasu-pasu bangsa ras negara kami. Selamatkenlah bangsa ras negara kami i bas kebiaren-kebiaren si lit i bas paksa enda, Tuhan. Bapa i Surga, pasu-pasu pe persembahen si enggo pepulung kami. Arah persembahen enda pe terpuji termulia Kam. Jenari tek kami berkat Tuhan si luar biasa isehkenNdu man kami kerina, arah dahin si ngasup kami ndahikenca. Enda me pingko-pingko kami, Tuhan, isehken kami man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sidungi perpulungen jabu-jabunta radu ras kita rende, ende-endenta nomor 286. Kuikutken me dalanNdu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehNdu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Mari ras kita ertoto bagi iajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami nduru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta, perpulungen jabu-jabunta nggo dung.